Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Tairensa Mojlisor báiyain, beci beci cúkuriya. Añárar hókkor báiyain ókkol, ziín mumin muttaki ókkol asó, onorar beci beci cúkuriya gorír. Allah tabaraka wa taala onorar hayat daraz gorí douk, hamanir mazé borkot ata gorouk, ar dinor ham goríbolla aiyó októr mazé dinor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Fura Rohingya raize ekkán hotá hoitó báiyain, Allaye din Islam yiánoré honókiyóre honó gosái no di, Allar nobiré gosái di. Hátamon nobiyin, ar honó nobi no óibo. Isa alaihissalatu wassalam aileyó Allar nobir ummot boniyóre aibó de. Hozorot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot boni aibó de. Iín kessú loi añárattú elóm ókkol táa foribó to. Dini Islamor hókum ahkam zana fán eddúr elóm tágon foroz. Maiyafuain, morotfuain, beggúnottú. Tóile añárar decór mazé, macállah, añárar koumor bútore elóm nai, elóm nai goijjílam. Gór gór de asé mastor, gór gór alem. Alhamdulillah. Alemor bútore hon dorojar alem? Ki cóitanor sáñt de alem? Ki de asé dinor uore kaim rei de alem? Iín onora nizore nize de asé hínore basí lo. Mastoror bútore hon mastor gua kiyór ham goródde, ítar zubanottú neelibó. Ki decólla gorér, hókkolla gorér, raitolla gorér, onoráttu hín báfa foribó. Hítar hotá loi, hítar hotá fúni, ki koumore bisibólla gorér, ki koumore gola haçibólla gorér, eé? Iín onoráttu, añáráttun báfiyoró hoddúr dorojar manúic de íbare digiri diyoré raká foribó. Eçé honó kiyóre, honó zimmadari honíkore no de. Zattú zeddúr iman asé, iman loiyoró kélaf diya. Rohingya koum kessú beimane mori zaibógoi, imandar kuwalaiyóre beimane mori zaibógoi, kessú iman loi moribó. Allaye salen loi sale fangori sali félar. Alhamdulillah. Iínor mazé fas óibolla kucíc goró. Fas óibolla kucíc goró. Kiyá iín jahiliyotor zomana. Eri diye honíkore mana goró yá nai. Foila to decór bútore accíl, gucciye mana goittó, faijjiye mana goittó, yá honíkore honíke mana goró yá nai. Eçé bútottu zodi iman ola boniyoró zodi tuñí kamiyab ói faro de óile, duniyaiye faiba, duniyait mazé izzot faiba, háliya moronor foreyó emarjensi jonnot. Ó mor báiyain, iín añára onoráttu kéyal gorá foribó. Allah tabaraka wa taala fura duniyair musolmanoré ekkán beci ala ekkán ciz di diyen ki? Jihad fi sabilillah. Nobi ola ham. Yíanor mazé zedún elóm foriba forogói, zettór mastor óibo goi, zodi yíanor mazé sáar no dodde óile, tuñí iman loiyóre mori no fariba. Kafer boni mora foribo. Kiyá 75 bosór aijja zulum háiyore aiccé de koum ibá. Beggúnor gulamir training di felaiyé. Beggúnor dilor bútottu gulamir awaz neere de. Héçe bútottu imandar uçíyoró zine ham goríbo, híine lidar boni faribó, híinore koumor support goríbo, Híine koumor dase, koumor matát thácibou. Hode falana farar mazé etó muhaddes asé, falana farar mazé etó mastor asé, eén uggúa endilla goillé bicí bála óibo, añára uggúa de asé komiti bañdí, añára uggúa ettefak ói, bodmaiccá hotá no hoiyó. Bodmaiccá hotá no hoiyó. Ettefak honódin ói no fare, imanottú neele de ettefak. Beimanottú ettefak nái. Hono kafer mucrik ettefak óiye hoi, hoddé óile hétiye beiman. Hétolla ziín ettefak óiye onorá soó. Arkan Rohingya Salvation Armyr mazé ziín imandar Rohingyar koumor imandar ókkol asé, híin beggún zon ói giyói. Ar kessú usú asá, munafek beiman ókkol asé, híinoré onorá ót gorí no faródde hodún asúa. Híinoré ót goró. Arkan Rohingya Salvation Army hókumot Arkanor zominor mazé. Allar kosom gorí hoiddé, Arkan Rohingya Salvation Army hókumot. Ar noóile fura koum hótom ói zai foribó, ar noóile Arkanor zominor mazé Rohingyar bouta ura foribó. Rohingyar right, Rohingyar hók fura zominor malek ówa foribó. Rohingya hoó de íba Thailand bana foribó. Tóile tuñí din loiyaré soli faribá de. Ar noóile beiman ói giyé de koum, gulam ói giyé de koum, iínoré sóiyi gorí no faribá. Bormar hókumot solibo, osubida nái. Añára Bormar hókumot maniyum. Rohingya koumor right ziyán niki dahati gorí, zulum gorí loi félaiye. Híyan zodi añára zodi Bormaiye alol elan duniyaré zanaiyaré zedde óile, añára Bormar hókumot mani. Zodi no dedde óile añára no mani. Hétolla Rohingyar hókumot, Rohingyar facility alhamdulillah agiyé goi. Onorá ekkena gorí intezar goró. Munafikin ókkol bair gorí félo. Zedún óibo goi. Tuáñr bútore, añár bútore iman no táile, aññí komiti bañdí ki gorim? Aññí zodi haram halal beggún ek kutture hái faridde óile, tuñí iman, iman ola kengori forok goriba? Ei, Rohingya koumore hoidde, ze niki halali kosob háiyore ebadot, harami kosob háiyore zodi ebadot goredde óile ebadot no óibo tar, tattú nomaz fora no foribo. E ar hodún bodmac ókkole en hoódde, nomaz foro, hoódde nomaz foro, nomaz foro. Kiyólla hoódde inore? Híte age Islamor dairar bútore asé né? Híte zodi halali kosob háiyore zodi ebadot no goredde, ebadot né? Híte haram ricwot foicá loi zodi ki nam hoó, sodka goredde, sodka ónne? Sodka jariya goille sodka jariya óibo né? Beimanor fuain hodún guruf bañdí bañdí iyóre baár mulukor mazé ya. 1000, 1500 manúic de asé guruf bañdí alem bóle. Dhoóñr alem óiye de. Fotowa cíkar de. Ói beiman ókkol. Thík ói zogói. Thík ói zogói. Hé hotálla mor báiyain ókkol, age sobse foila nizor halali kosob háibolla kucíc goró. Iín beggún beiman ókkol furai zaibói goi, hótom ói zaibói goi. Tuñí imandar zedin boniba, hedin fat, mat, foicá, moicá goródde, iín beggún beiman ókkol foicá, ókkol foicá loiyóre goródde. Foicá loi jahannamot zaibói de hoi no fare. Fura zindigi bór ebadot gorí, motor tó mazé kolma nosib no óile jahannamot zaiba. Fura 5-6 bosór ARSA goríyoró, ARSA mazé thiañ no de uçá, ARSA mazé thiañ de no de, ARSAr party fuaindóre thiañ no de. Hóssa de de. Amir sábe hóssa de de. Thiañ dedde óile jihad no óibo íba, cóhid no óibo manúic íba. Hé hotálla, añára thiañlla buli óre mujahid boni de no. Cóhid ói emarjensi jonot zaibolla mujahid boni de. Hé hotálla bazi ókkol, duniya yíanor mazé duniyai zal bóle mari fare, kutti ere hái no fare. 5000, 50,000 duan gorí fariba, 50,000 asé gari gorí fariba, Miliyar miliyar thiañ gorí faribá, kintu tuñí zoma gorí hái no faribá, háiyat no faibá. Añáráre yiánor mazé feçai de kiyólla? Allaye jonnot hamaibolla. Jonnotolla de felaibo. Yián ekkán emtihanor zaga. Jonnot loi zaibolla kucíc goró. Fati humma zodi hín, tura keéngorí Allar hañsé zaiba? Sai hoó sai. Tuáñrar bútore hálali ki asé? Ki asé? Kuriya untu ARSAttú fuainore, hoó de, ARSA ma thiañ no de, 20,000 thiañ tanhá diyum. Eçai, tar komandar banaiyum. Hodún marin mori giyói, hálak ói giyói. Beimanor mazé foriyóre. Cóhid óiye de bóle hodúne awaz der de asé. Hé hotalla, Allaye sáf gorí basi feler, ó mor báiyain ókkol, zin imandar báiyain ókkol asó, ze zettáran fare, ettáran Allar rastar mazé sáhaijjo modot goró. Hálali foisattún. Yián táibo de baki. Ar kessú no táibo. Subi gorí gorí táile subiye tuáñr ham no óibo to. Eé? Tuñí age musolman né yián soó sai. Tuñí nomás foitto zó de héçe, tuáñr nomás san, nizor nomás san nizottún ór né naki noór yián ekká hoó sai. Tuáñttú nomás ma kúcu aiccé né? Kúcu kúcu zodi no táke de óile nomás óibo né? Tuñí háram háiyore nomás foró de óile tuáñttú kúcu no óibo. Honodin no óibo ebbar. Ruku sojidare aste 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 itminanor sáte zodi tuñí gorí no faro de óile, tuñí nize nize bóli mui beiman en hoiyó. Tuáñr nomás kobul noór. Mariya bade to kobul no óibo. Kessú no óibo. Etolla imandar bonibolla kucíc goró. Kessú goru moic boniyóre fatir nam dóri koumore dhahaiti goródde asé ya. Híinore dhahaitor sáñt diyóre hítiye de asé, gom manúic bili hoi hítiye de asé, ze dhahaitottú borat hádde asé. Fatir nam diyóre. Mujahéd hoó de híin dhahaiti no goré. Mujahéde dhahaiti no goré. Mujahéde zulum no goré. Mujahéde adol goré de. Adolor yó de asé ki nam hoó zulum hoór. Mari mari yó de asé ki nam hoó hótom goré de, dhahaiti gorí yó hítarar yó híyane zulum hoór. Tuáñra zulum háre hoó, azadi háre hoó, gulami háre hoó, híin kessú no zano. Híin cíkibolla kucíc goró, dinore cíkibolla kucíc goró, imanor sáte mumin muttaki óiyore moribolla kucíc goró. Emarjensi jonnotot zaibolla, ziyán nobi ala ham cúru óiye, híyanor mazé beggúne goliyóre ham goró. Añára honíkore forok gorídde no. Eçé fatir nam no diba, hono fati nai eçé. Arakan Rohingya Salvation Army, ibattún 50 guruf asé. Héçe bútore goliyóre zodi ham gorí faro de óile tuáñra Rohingya óiba de, ar Rohingya ói no fare. Ín fati boni no fare, ín zehíne dhahait de sur bodmac hoó de. Ainda zaiyóre sur bodmac lorai lorai mara foribo. Aijjó de izzot ehteram gorer koume. Koume beggúne dile dile buzer. Mogor bái hoói no farer. Onoráre edi diwa. Yiánor gom gorí báfi, onorá ham goró. Hotá lamba ói zargói. Goru mucóre ei de, muckóttu, goru mucóttu haiwanottún, mucóttu beci akol asé. Mucé de asé, gurú fore sóore. Zeddúr zaibo idiyó, zaiyóre ze gom furai híyan ma leçiyóre híyan ma háibo táibo híyan luçi táibo. Hétolla koumoré yó gin jahil boni giyói goi, háiwan boni giyói goi, híyanore iyó diya foribó. Bono gorí no fariba. Tóile saf goríyoré loibolla kucíc goró, Rohingya koumoré saf gorí loibolla kucíc goró, zedin saf boni zaibo goi, hédin zobine dhahaibó onoráre. Hétolla Allaye beggúnore hedayet douk, hotá lamba ói giyói goi. Allaye beggúnore hedayet douk, beggúne buzí buzíyoré koumor hédmot goríbolla, koumor de asé ki nam hoó, dinor hédmot goríbolla Allah taala toufik douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.